Dami ni debatana sumurung sian saluhut na roha, ima na mengaramoti ati-atimu nabi di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hurian itu hatana hina holongan di bagasan Kristus Yesus, di bagasan parsawarata tikion, di ujung tahun parhuriaon. Nabi Nuhul ni huriata di hari Minggu tanggal 24 November 2024. Di perningotan dia kanang moding, di pakulingi hata ni debata hita, marhite-hite buku ni panurirang Daniel. Na tersurat di bidu-pitu mamuka ayat sia di paujung di ayat 14. Songono maridok disi. Saihu panokno tidoi. Paima di pajongjong akka habangsa. Jalahudul tusi ibana naso suda arina. Ia paheanna saksakdo songon itak. Jala obuk ni uluna songon hapas nabi nusur. Ia habangsana songon jilam-jilam ni api. Jala akarodana songon api namar nala-nala. Ruar dosa ada sungai api. Jala mabaur sian adopanna. Maribu-ribu akan namar soba tu ibana. Jala marloksa-loksa tidang di jolona marhaladoi. Dungi tarpatsang maluluan jala terbuka ma akabuku. Jadi sayhu panokno ti magumodang ala ni suara ni akahata na jukat. Akan na hinatahon ni taduki. Sayhu berengi pay matarbunu binatangi. Jala pidom pamatangna. Jala dipasahat asa purunon tu api. Jala terrapa suhut pareta sian binatang ni akan na tinggali. Ay nunga dibuhul tiki dohok jom ni ajal nasida. Dungi huida muse di bagasan aka pangukapon borngin gabe ida ma. Rosa halak marhiti-hiti obun di langiti. Songon anak ni jolma. Jala sahat ibana tu ibana naso suda arina. Jala tarbuan ibana tu julona. Jala di basa-basahon matu ibana pamaretaon, dohot hamuliaon, dohot harajaon. Jala saluhut bangso, home, dohot halak parpakuling meragam-ragam marsoba tu ibana. Rodi saliling-liling na do pamaretaon na, naso tu pamutsat sian ibana. Harajaon na pe, naso tu pa pesado. Ido saha ni turupukon. Hurian itu hata na hinaholongan di bagasan Kristus. Na parjolo tamado hita madok mauliate tuadupan di Tuhani. Ay marhite asi doho tolong ni rohana na balgai di pataru do hita sahatu ujung tahun parhuriaon tahun 2024. Asi ni rohani debatado na patalupok kita sahat tu bagasan tikion. Boido tabulu seragam niaka namasa di bagasan ngoluta. Nasipata mabain rudut pikirata. Boido jupang parsahiton di pamatang. Boido jupang akka perdalanan ni ngolu narahis. Sipata rolas ni roha. Jala sipata roh juk ni roha. Tabulus di bagasan perdalanan ni ngolutai. Alaya pala di bagasan tikion nal taida holong ni rohan ni debatan atung macai balga di pataru asi ni rohan itu kanido hita sahat tu bagasan tikion. Alani idotama di basa-basa ni debatan atung macai balga naung tajalo di bagasan ngoluta di pakulingi debatama hita nuaing. Marhiti-hiti hata na macai arga na bui idaota putih hata marhiti-hiti panatapan pangukapon pernidaan na diukap debata hadirionna tunaposona si Daniel.
Ahado tutu na boy gabi ipola jamita si hangolu konota mangurubi hita paujuk kon tahun parhuriaonon jala mangalihon gugu tu hita mardalan muse di tahun nai baru parhuriaoni molo dipakulingi hita marhite barita panatapan pernidaan pangukapon na jupang na pinatuduhon ni debata tu Daniel di bagasan tikion idaotama adong piga hal nabui gabe ipola ni ngoluhon si hangoluhonota dasor jala bohal nama cai arga madongani perdalanan ni ngoluta na barjolo di loas debata di papatar debata huasona habalgaona hagogoona hasangapona tu si Daniel sadatua nama cai argadoi di ngoluni si Daniel jala marhite pangukapon nani ida ni si Daniel omma gabi tubu pakirimon na mangolu hita gabi pahoton hapor siauta mangikuton debata na marhuaso ro disaleleng dilelengna ahma nama cai arga idaota molo di paloas debata si Daniel nang hita di bagasan tikion marnida huaso dohot habalgaon itu hani takas uju dihabuangan donasida uju mengadopi hamaolo donasida uju mengalami degradasi haporsiao donasida uju di bagasan situasi nadok-dok donasida alai taida mah dan dipasobu debata nani asian nai mengadopi hamaolon na masa di ngoluna tung matsai jonok do tuhani dilabung niaka haholonganna asabui aka haholongani makamonakon na masa na diadupan ni nasida jala pahoton rohana sida makirim di padonganion di debata Laus taida manang di epistel di buku pangukapon bidu 10 sada ayat 15 1 ayat 10 sia di parukilon di penderitaan di sitaonon di kesendirian di pembuangan na di Patmos do diukap debata nang mata haporsiaon ni si Yohanes. Jadi terkesan penderitaan itu menjadi jembatan untuk melihat kemuliaan Tuhan. Terkesan Allah memang bersama-sama dengan orang-orang yang dikasihinya. Conok do debata. Ay marhite habuangan Babel. Marhite na terbuang si Yohanes tu Patmos. Di sido debata papatar huasona, papatar hadirionna. Lau mangapuli madongani manogu-nogu jala pahoton rohani nasida mutihana macai arga marhiti-hiti hatani demata di minggu ujung tahun parhuriaon di bahasan tikion jupang tama padohan jala panidangion ni haporsiaon na macai takas na bui hanguluhonot tadi bagasan ngulu taon dang olo debata manadikon akana hina holongan nai dan olo debata manadikon akana hinokok nai jonok do debata madongani mangurupi manupahi jala mangaramoti saluhut halak namarhaposan tu ibana. Allah tahu penderitaan kita diboto ibana doi jala dipakilalahon ibana doi tudos do itu namasa nang di tiki di parsinakon Tuhani mangadopi hinabirni ni sitaonon mangadopi ragam niaka na hacit patadahon na parsidoho do debata rabdoho tita di las niroha jala rabdoho tita nang di arsak niroha omma dasor na parjolo na bui idaota sian buku ni panurirang Danielon molo di paloas debatado hita paujuk kon taonon mamulus ragam ni akan naung tahamonakon naung tabulus
di bagasan perdalanan ning oluta sahat tita tu bagasan tikion borkat mahita nang memasuki tahun perhuriaon nai baru lam togu mahaporsiauta maka porsiai panugunugona maka porsiai padonganiona maka porsiai pangaramotiona maka porsiai nang pasu-pasuna buido gudang aka pandangan buido gudang aka padapot buido gudang aka prediksi na mencoba manatap tu aka perdalanan ningolu tu tahun naro tu tiki na naing ro. Na boleh mabai kita ragu-ragu, na boleh mabai kita mabiar, na boleh mabai kita tahutan. Alai tabering mak. Molo di luas debatado saluhu na masa di paluas debatado nang asini rohana manoktong rabdohot hita. Omana barjolo na boy huida hami marhiti-hiti akatangiang maparukil kontur pu jami taon. Asa pos marohata di padonganion di demata dilas niroha nang di arsak niroha pe dang olo debata manutup si malolongna dang olo debata manutup si pareonna garia data he rabdohot hita doibana di ari-ari ningolu taon hurian itu hatana hina holongan di bagasan Kristus nabaduahon marhite pangukapon napatar tu si Daniel diturbukon dipatuduhon do adong diida opat binatang molo dia kapade bisuk nang aka penapsir gobaran ni aka harajao doi na jongjong na iko jongjong di tonga-tongani hasianganon harajaon na margonggong harajaon na marhuaso jala margati-gati doi saleleng adong hanguluan di portibi na mangilason boido harajaon na jongjongi pasiak-siak perdalanan ni haporsiaon ya kana porsia boido huaso na bakiti laho pahacit-haciton manamba kasidangolon melahirkan ketidakadilan dohot patu pahon aka ulaun hajahaton nabui mangitopi palito ni haporsiaon ni aka sihuto Tuhani molo di ida pe adong rumang ni aka binatang na balga tudos tusinganin na di ayat 4 bidu-pitu tudos tugopulin na di ayat 5 tudos tu babiat inna di ayat 6 jala tudos tu sada binatang nagogo sahali na marngingi bosi tudu-tudu doi dia kaharajaon na boi jongjong manggonggong portibion nasipata mabai tahutan nasipata mabai mabiar alai unang mitop palito ni pakirimon unang mitop palito ni haporsiaon unang mitop palito ni hasatiaon maka porsiai debata ai di ujungna dung di hamamasa ni pangukapon na ni ida ni si Daniel jupang maturpu jamita di minggu tasadarion ayat sia sahatu ayat 14 di bagasan panatapan dohot pangukapon na ni ida ni si Danieli di papatar debatado nang habal gaonna namacay balgai harajaon huaso dohot hagogoon na ni ida ni si Daniel alay di ida ibana do na tunduk do huasoi tu debata par huaso naso hatudosani om mana padua kon naboy berengota siantonga-tonga niturpukon asa unang olo hitam marpangusadian tuaka hagogoon unang olo hitam marpangusadian tuaka huaso nasipata olo paliluhon haporsiauta unang olo kita pasahaton perdalanan ning ulu taon tuaka huaso nasobui paluaho kita. Ada hal yang menarik
ketika Daniel diperbolehkan Tuhan untuk melihat kerajaan-kerajaan yang akan muncul kemudian menguasai kehidupan di tengah-tengah dunia ini. Singot-singot doi nang tuaka pardalanan ya kana porsia diganup partikian. Nabuido gabe marsak kita, nabuido gabe lilu kita, nabuido gabe sipata tahuta kita di bagasan pardalanan di ngolu tahun. Mamere ngaka huwaso, mamere ngaka hagogoon na adong di jolota, na masa na tongon ta adopi. Alai di palubba de bata, marhite-hite panatapan na asing, uju di panok noti si Danieli, habangsa ni debata, hagogoon ni debata, huwaso ni debata, dohot hamuliaon ni debata, nasun timbuli. Allah meneguhkan iman dari Daniel yang pada saat itu turut dalam pembuangan. Dohot ibana manaon habuangani, marnida huwaso ni Babeli, na suadong betandingan na berkuasa di ganup humalian na ale di palubba debata asa unang olo ibana tunduk tusi, asa unang olo ibana mangapehon ngoluna tusi, marpangusadian tu na olo salpui. Roma debata marhiti-hiti huwaso na patadahon, huwaso na sumurung naso olo mucat be pamaretaon naso supa mucat be sian ibana harajaon na pe naso tupa pesando. Kita diajak untuk selalu memegang teguh haporsiauta, hasatiauta, unang olo talu hita di ela-ela kasubia do tagogoon di portibion nasoboi paluaho kita, nasoboi mangaleon hangoluan na manoktong di hita, alai marlujung mahita maka porsiai naso olo sudai nungaradei diadopan di debata nungapatari nang di bagasan ngoluta marhite-hite holong ni roha ni debata nama caibalga di bagasan Tuhan Yesus Kristus tuhatai ai didokdo ai songonodo holong ni roha ni debata tu portibion pola do anak na nasasadai di lehon asa unang mago ganuk na porsia di bana asa hangoluan nasaleleng nileleng na di ibana. Allah menjanjikan kehidupan kekal. Oleh sebab itu mari bersuka cita karena kita sudah menjadi bagian dari kehidupan yang kekal itu. Asa unang olo tarbut-but bei ala niaka hamajuon huwaso dohot biar niroha nasaima mangarongrom todita. Na barpudi amanginang hurian itu hatta macaita kasdo di tonga-tonga di turpukon di minggu ujung tahun parhuriaon di bagasan tikion di pasunggulkon debata asia-sina natung macai belga holong nirohana naung di papatarna marhite-hite panatapan pangukapon taringot tu anak ni jolma na marhuraja di bagasan ngulu niakan na porsia marhite padapot niaka pada bisu tudu-tudu tu Yesus dui jalanung ngadi pasik kopi di bagasan Tuhan Yesus Kristus tuhatai alani molo sahat hita tu ujung tahun parhuriaonon mangaradi mahita tu tahun parhuriaon nai baru di bagasan pos niroha nunga ape asiasi ni Tuhani holong ni roha ni Tuhani patar di bagasan Yesus Kristus di gokon doho jojo ni debata adorang so marujung tahun parhuriaonon adorang so bongot kita tu tahun naik baru pahot roham maka porsiai Tuhan Yesus Kristus Tuhani unang adombe akana na porsia tu debata di bagasan Kristus Yesus tuhatai na murah-murah di ela-ela akahaulion hagogoon huaso dohot aka keindahan di portibion ingot ma Tuhan nguluan na manok tong doau dohot to di jo alani marpardo paham maho
diperlojongon ni ngolum, diperlojongon ni haporsiamu, Tuhan ngoluan naso rasudai. Amin. Martangnya kita. Mauliati matuhan pos marohanami, donganam muhami, nang bongot tu tahun parhuriau nai baru. Alanung ngahupakilalahu kami. Hodo nama dongani hami sahatu tahun ujung tahun parhuriaun di bagasan tikion. Papir to dinami molo masa pihak kahamaolon, molo masa pihak kaparukilon nangakalas ni roha. Tok tong doho manok tong rak doho tami madalani hari-hari ni ngulu namion jaladang paso buo muhami. Mauliate manang diholong ni roham naong papatarhon Asia si marhiti Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami asa marlujung mahami tuha porsiaon namar si hohot maka porsiai Yesus do si palua hami atong sahatu ho mangulu nami nang di tahun parhuriaon nanang buluson nami mardongato ko mahami di bagasan Kristus Yesus. Amin.